Ki pe dir? Mo espere zot bien. Bienvenue dans le journal aujourd'hui, le vendredi 8 octobre. Au sommaire de votre journal, on parle aujourd'hui de l'augmentation des prix des légumes. Que s'est-il passé? Kouma bann legim inn vinn otan ser? Enn demi kilo lalo inn vinn 150 roupi. Kwa sa? On a posé la question au ministre du Commerce qui est en self-isolation puisqu'il a Covid, pauvre diable. Alison Moutia était sur le terrain pour enquêter sur ce faux journaliste qui a arnaqué, eh bien, une personne âgée. Ah oui, effectivement, cette personne pensait acheter une maison avec ce journaliste et après, il disparaît dans la nature. Les recherches sont toujours en activité en ce moment. Nous recevrons sur le plateau, eh bien, rappelez-vous de Monsieur Padnon qui plantait du chanvre dans une précédente édition du journal. Monsieur Padnon est devenu planter lalo aujourd'hui. Et vous allez voir que, eh bien, grâce à ce légume, eh bien, linn vinn enn véritable millionnaire. Il sera avec nous sur ce plateau. Le bon deal vous sera présenté par Joelinton Gontran. Et nous aurons droit à une météo spéciale puisque Lydia Non est en vacances. Elle se la coule douce. Fouf. Ena dimoun dan bien. Voilà un peu le programme d'aujourd'hui, mais qui dit journal dit bien sûr fausse publicité. Bonzour. Instagram anpann, Messenger pa pe marse, Facebook internet. Ou pe anvi kontakte ou bann friends? Abe nou, a Lapos, nou pou ed ou. Nou avoy enn let ou bann kamarad pou zot resi koze. Si ou anvi avoy enn pous, le pri di tenb, nou bes li enn tipe zis pou pous. Ou anvi pok ou friend, nou avoy enn fakter pou pok ou kamarad. Avek Lapos, nou touzour plis pre ke de vou. Le prix des légumes est en train de flamber. En ce moment même, un demi-kilo de lalo vous revient à peu près 150 roupies. Enn demi kilo lalo, 150 roupi, vous êtes. Alor ki se zis enn legim ki ena enn texture de flem, c'est tout. E sa, zot vann 150 roupi, enn demi, enfin bref. Nous avons voulu comprendre pourquoi le prix des légumes a-t-il autant augmenté alors qu'il n'y a pas eu de cyclone. C'est après cyclone, bien souvent, un prix augmenté parce que bann legim inn gagn endommagement, tout ça. Enfin bref. Nou al à la rencontre du ministre du Commerce qui, comme vous le savez, est en self-isolation, donc nou gard nou bann distancing avek li, puisqu'il est positif au Covid. Reportage. Monsieur le ministre, monsieur le ministre. Ah, mo kot mwa, mo'nn gagn Covid, mwa, minis di Komers, mo bizin relax. Donk, fer vit. Wi, monsieur le ministre, mo ena enn sel kestion. Kifer legim inn monte otan? Legim pa'nn monte otan. Ah bon? Mwa, minis di Komers, zame mo pa'nn dir ki bizin mont legim. Be, ki arive avek sa bann legim la alor? Sa se kwa? Enn lalis legim? Exactement. Explik nou. Lalo, karot, pipanga, konkonm, sousou. Zame mo pa'nn demann sa, mwa. Me pourtan. Atann, mo bizin sonn mo asistan la. Tienbo la mem. Enfin, mo ti krwar li prese. Li enn ansarz sa bann zafer la, li. Bann mont pri, desann pri, tousala. Mo ti krwar ou prese, me bon. Si. Bonzour, Mitoun. Bonzour. Mitoun, mo pe gagn enn lalis devan mwa, ena bann legim ou'nn ogmant pri. Wi, me ou ti dir mwa ogmant pri, monsieur le ministre de mon cœur. Zame mo'nn dir sa, Mitoun. Lalo, lalo, kouma inn ogmante lalo? Me monsieur le ministre, ou'nn dir mwa mont lalo, mo'nn mont lalo. Kan mo'nn dir sa, Mitoun? Lefwa la ou pa ti dir mwa al get sipa ki zafer mont lalo? Mo ti dir ou al get mo lantenn Kanal Satelit, mont lao. Mont lao, mo dir ou, Mitoun. Ou dir mwa mont lalo, lalo, mo'nn mont lalo. Mont lao, mo dir ou, Mitoun. Apre sa, atann, pa fini, karot inn monte, Mitoun. Kifer? Be, ou dir mwa ou karot, ou dir mwa karot feb, be mo'nn mont pri karot pou fer li vinn for. Kan mo, Mitoun, mo ti pe dir mo karo feb, parski kan mo repas mo semiz, li res sifone. Mo'nn dir ou mo karo feb, ou bizin sanz karo, bizin donn mwa enn nouvo karo pou repase kan mo al dan parlman, Mitoun. Ou pa'nn konpran, Mitoun? Non, monsieur le ministre, ou dir mwa ou karot feb, mont karot, mo'nn mont karot. Mo ti pe koz, mo ti pe koz karo repasaz, Mitoun, pa fini, pipangay inn monte, inn double pri, mo pe trouve, pipangay, Mitoun. Azon, ou ti dir mwa, lefwa la, nou ti dan vwatir, ou ti dir mwa, mont pip. Misie le minis, ou pa kapav kriye avek mwa koumsa, mo mont pipangay, mo respekte ou bann lord. Non, dan loto la, mo ti pe koz sega la, Mitoun. Ti ena enn sega lor radio apel Pipangay. Tintin, Pipangay, pa tintin, Pipangay, amwin Pipangay. Be, mo dir ou mont sa pipangay la, mont sante la, Mitoun. Be, Mitoun, ou pa pe konpran nanye. Apre sa, kokom inn monte, mo pe trouve sa osi inn monte, Mitoun. Wi, ti dir mwa lefwa la, ayo, ou trouv sipa ki ner ti pe vinn okip ou, ou kokom inn monte. Ou dir mwa, be. Ayo, Mitoun, mo ti pe servi enn metafor, Mitoun. Ti ena enn nurse kot mwa, mo kokom inn monte. Nurse la ti bien zoli. Me sa la ki legim sa, sa si bizin monte la, metafor, sa si bizin met pri for. Meta pa enn legim sa, se enn mo. Mitoun, ou pe fer mwa gagn Covid pli for ankor. Bye bye, bye bye. Bye bye, misie. Wi, bye, bye, bye. Nou pou regle lasitiasion ase vit. E mwa, mo pa les nanye pase, bann erer koumsa. Mersi, misie le minis. Mersi ou mem. Place à présent à votre reporter sans frontières que vous attendez chaque semaine. Cette semaine-ci, Alison Moutien a été enquêter sur une affaire un peu étrange. Un faux journaliste aurait extorqué quelques milliers de roupies à une personne âgée, apparemment. Nous revenons sur cette affaire. Alison a été enquêter. Alison, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alor, Alison, sa dimoun ki'nn arnak sa madam la, li'nn fer enn zafer bien grav. Wi, Vincent, li ti fer li pas pou enn zournalis d'enn gran chaîne, tousala, plis lor la, li'nn al get enn vie matant. Li dir li, "Eh, madam, mo fer ou gagn lakaz. Sa lakaz la, ou pa pou krwar ou lizie mem. Ou sort dan ou ti kabann, ou vinn dan sa lakaz la, ou nek fer enn down payment 30 000 roupi," li'nn gagn li direk. Me, Alison, dir mwa enn zafer, kouma ou konn tou sa bann detay la, hein? Kouma? Be, ou kone Vincent, sa bann biznes la, ou bizin kapav pros ar sa bann dimoun la pou konpran sa. Be si madam la inn dir mwa tou so bann detay ki li'nn gagne. Savedir li'nn fer 30 000 roupi deposit, li'nn pran 85 000 roupi ankor. Wi, 85 000 roupi. Lerla apre, li'nn montre li lakaz la, tousala. Apre, li'nn fer enn ti letour. Alison, kifer ou'nn get dan ou pos la? Pa dir mwa 85 000 roupi la, ou la, hein? Vincent, sa pa ou problem sa. Mo kas res mo kas. Alison, pa dir mwa ou sa boug ki dimoun pe rode la. Vincent, mwa mo'nn al get sa dimoun ki'nn vann lakaz la. Li'nn fer enn bon travay, li'nn reysi korek, de gete zordi, li ena semiz, li ena. Alison? À vous les studios. Merci Alison Moutien, qu'on le retrouve la semaine prochaine, j'espère, pour notre reporter frontière. Tout de suite, le bon deal de Joe Ellington Gontran. Le bon deal de la semaine vous est présenté par eshops.mu, un service de MIPS. Aujourd'hui, le bon deal vous a à cœur, mesdemoiselles et mesdames, car nous allons parler de Astu Duo. Cette boutique en ligne propose des pièces polyvalentes et modernes pour compléter votre garde-robe afin que vous vous sentiez toujours unique, élégante et belle. Plein de styles sont à votre disposition sans effort, en un clic, et grâce au Payment Engine de MIPS, vous pouvez faire vos paiements en ligne sans tracas. eShops.mu by MIPS vous offre 20% de discount chez Astudio. Oui, oui, zot inn bien tande, 20% de discount sur vêtements et accessoires sur la boutique en ligne grâce au bon deal et eShops.mu by MIPS. Kouma fer pou gagn sa? Atann mo dir twa. Vous n'avez qu'à suivre l'astuce du jour qui est la suivante. Kan zot al lor eshops.mu, zot nek tap dan search bar, samem sa bar ver ver la la, zot nek ena pou tap John, J-O-H-N. Zot apiy lor Enter e le tour est joué. Plus simple que ça, tu meurs, frère. Bon deal, pa bon deal. Quant à moi, je vous retrouve la semaine prochaine pour un autre bon deal par eShops.mu. Bye Mips, peace. eShops.mu, the national digital mall. Place à à présent à notre expert du jour. Rappelez-vous de monsieur Padnon, li ti vinn get nou à l'époque pour la culture du chanvre. Kanf, ouais, ouais. Non, nou pe koz chanvre. Ouais, kanf, ouais, ouais, ok. Monsieur Padnon, zafer inn vinn mari serye, hein, inn al kot kwafer, inn al koup seve kot Steve, me bien zoli. Labarb, zoli, zoli linet. Parski monsieur Padnon, aster, li fer lakiltir de lalo. Eh oui, ça rapporte des millions. Monsieur Padnon, comment ça se passe, la culture de lalo ? Ouais, me kan ou krwar, monsieur Vincent, mo pa kapav plengne. Mo pa kapav plengne. Mo pe aste mo deziem lakaz dan Piton. Mo'nn aste gradien so terin, so loto, so fam tou. Me, kouma dir, mo pa kapav plengne. Mo'nn realize, kouma dir, Rita, li pa vo mwa, ou konpran. Dakor, ouais, dakor. Ouais, ouais. Et du coup, kifer sa bann pri de legim e sirtou le pri di lalo inn vinn otan ser, ou pa panse li tro ser? Ouais, ouais, non, me monsieur Vincent, mo demann ou enn ti kestion. Ouais. Si mo dir ou demin, koumans leve 4 er dimatin ziska dimans, toulezour, leve 4 er dimatin, ou fer li? Non, non. Mo dir ou, apartir demin, toulezour, ou pas lazourne dan soley, ou fer li? Non, non. Ouais, non, ala po la, bizin swagne ala po la, ouais. Ouais, mo dir ou koumsa, swagne bann legim. Ouais. Gagn zanpoul dan ou lipie, pa kapav met soulie, ou fer li? Zanpoul, ou pe dir bann klos, non, li pa fer gining gining, non, li ena delo ladan, ouais. Ouais, li fer mari mal sa la, ouais. Ouais, me mo dir ou tousala, ou pa fer li, ou konpran. Non. Ou kone kafe, mwa, mo'nn gagn mo karma, mwa. Ou ti pe dir ou, Rajen ti rod vol mo fam. Mwa, aster la, mo avek Vimla. Ou kone, mo lalo, mo lalo, li vo plis ki bann brinzel Rajen. Mo lalo, monsieur Vincent, li gro koumsa. Wow. Enn sel lalo, manze gramatin, midi, dan tanto, tou manze, li reste, lalo reste. Wow. Ou kone sa lalo la. Ouais. Mo koz avek li, sa lalo la. Ouais. Li gro, sa lalo la. Li long koumsa, so dive telman li dous. Vimla servi sa pou fer so make-up. Vimla, se mo nouvo fam. Ouais, ouais, korek. Vimla, ouais, je t'aime, ouais. Ouais, ou konpran la, monsieur Vincent. Me tousala, de bann sakrifis, sa bann sakrifis la ena enn pri, monsieur Vincent, ou pa kapav dir kwa dir, ouais. Ok, dakor. Donk, nou kapav dir ki ou lalo pli gro ki Rajen so brinzel. Ouais, me mo lalo, ouais, bel, bel lalo mo ena, ouais, ouais, ouais. Dakor. Li get drwat divan li, sa lalo la, li confident, ou konpran, ouais, ouais. Un lalo confident. Ouais, ouais, ouais. Dakor. Donk, se pou sa li vo so pri inpe ser. Ouais, anfin, si ou trouv li ser, monsieur Vincent, ou pa kapav met enn pri lor sa travay la, ou konpran. Ou mem ou dir ou pa pou leve 4 er dimatin, ou pa pou res dan soley, sarye bal, tousala, ou konpran. Ouais, ouais, ouais. Mersi boukou, monsieur Padnon. Ouais, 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 ouais. Mersi ou'nn vini e bon kouraz pou bann kiltir lalo. Ouais, e anvi vinn get mo spoiler, mo met enn nouvo la, ouais. Met turbo tou, ouais, vini, ou la gete, get moter la fer vroum tou, mari serye. Ale, ouais, non, ale. Ale, touzour, mo pe vini. Ouais. Ale, mo pe vini la. Ouais. Ouais. Ah ouais. Tout de suite, la météo. Bonsoir tout dimoun. Je m'appelle Christelle, c'est moi qui va faire la météo aujourd'hui parski Lydia, li pe get niaz dan Langleter. Alors, ici, comme vous voyez là, le temps va être nuageux et on aura un peu de soleil par ici, mais là où je suis, moi, il y aura nuage, alors mo bizin met palto, tout ça. Me tousala, Lydia pa ti konn gete li. Christelle! Oui, hein? Ki to pe fer? Mo pe fer meteo, Lydia pa la. Me to donn telefonn pran patak avan to pe donn sa bann informasion la? Be, mo pa bizin telefonn pran patak, mwa, mo al deor, mo trouve. Anplis de sa, lakart la, Christelle, pa laba. Me lakart la. Les li, les li, les li, les li. On passe à la suite. Avant de vous quitter, il me reste à vous donner votre info inutile, bien sûr. Une petite info qui peut vous permettre de paraître cultivé. Le saviez-vous, le premier préservatif en caoutchouc a été fabriqué en 1880 par la compagnie de pneumatiques Goodyear. Il était réutilisable et garanti 5 ans. E mo sipoze ti ena plizier model, kom par exanp enn model tout-terrain ouswa enn model Formule 1 pou al inpe vit. Pi, allez. C'est ici qu'on va se quitter. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition du journal. D'ici là, vous le savez, restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.